Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu. Ass-agi, akka tettwalim, d abalun. D abalun imi ass-agi ad turar terbaɛt n ddabex uḍar la JSK akked tin n Sṭif, ad turar mačči dagi i Tizi Uzzu, anda wen-id-heddreɣ akkagi, ad turar di Sṭif deg unnar n 8 mayu 1945. Ad turar ɣef 8 n yiḍ. Ayen ɣef 8 n yiḍ? Ma di tilivizyu neɣ xaṭi n lmac-agi-nni, d ayen da tessaweḍ s uheggi-ines terbaɛt n ddabex uḍar n JSK, d ayen i ara wen-d-awiɣ awal di tṣebḥit-agi-nni, akka srid seg Tizi Uzzu. Tamezwarut ad d-nini kan belli tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK attan deg umkan tura, texdem l'entraînement aneggaru-ines iḍelli tameddit, tettili deg yiwen l'hôtel yettwassnen dinna di Sṭif, di tlemmast n temdint n Sṭif, d amkan ideg yerza iḍelli tameddit uselway n terbaɛt n ddabex uḍar JSK, Mass Crif Mellal, akken ad yehder d yilɛaben akk diɣenni ad ten-iɛiwen imi ara yeḥḍer deg umkan. Ihi, aṭas n wawalen i ileḥḥun ass-akini d yiḍelli ɣef lmatch-akini, ayen ara d-yini ɣef 8 n yiḍ, ɛla ḥsab akk win i d-yennan, d-wwin ama d isallen deg imeɣnasen, deg ineɣmasen, deg iɣmisen, neɣ di Facebook d wayen nniḍen, qqaren-d akkenni aselway n terbaɛt n ddabex uḍar n Sṭif yebɣa ad tt-yerr ɣef 8 n yiḍ, akken ur d-yettɛedday ara lmatch-nni i tilivizyu, ɛla xaṭer ɣef 8 n yiḍ d taswiɛt isallen, d taswiɛt n lexbarat, u tilivizyu n Lezzayer tettak-as azal meqqer i uɣmis-ines i d-yettɛeddayen ɣef 8, ur tettseggil ara ɣef temlilit terbaɛt n ddabex uḍar JSK akk d tin n Sṭif. Ihi, ayen i yexdem akkagi uselway n Sṭif, uselway terbaɛt n Sṭif, ɛla ḥsab i d-nnan kra, nnan-ak ur yebɣa ara tarbaɛt i d wara d-temlil Sṭif mbeɛd ar zdat i la Coupe d'Afrique, tarbaɛt n Maṣer, ur yebɣa ara ad walin amek i leɛben kra n wussan kan uqbel ad mlilen yid-sen i la demi-finale. Llan wiyiḍ qqaren-ak ala, ayagi ixdem-it ɣef JSK akken ad tt-iperturbi, ad tt-yerwi akkit, ad tqellqen, ɛla ḥsab aṭas n wid i d-yewwin, ladɣa wid yettabaɛen tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK. Ihi, tilivizyu n Lezzayer, ɛla ḥsab isallen i d-yewwḍen, d isallen iṣeḥḥan, ceyyɛen ttawilat ɣer wemkan, u ḍemɛen belli imḍebbren n Sṭif ad qeblen ad yettwawexxer temlilit-akini alamma d 9 ɣir ṛbeɛ n yiḍ, neɣ 20h45. Ugin, ɛla ḥsab wayen i d-yeffɣen, yugi uselway terbaɛt n Sṭif, Mass Ɛemmar, yugi ayakini, yeṭṭef di 8, yesɛa lḥeqq ɛla ḥsab leqwanen akken t-id-nnan, yesɛa lḥeqq ad yexdem akkagi, yebɣa ad yeffer tarbaɛt-ines, ur yebɣa ara ad tt-walin Imaṣriyen, akken diɣen yebɣa ad yelɛeb uqbel ad yili yelɛeb d JSK. Ihi, d acu kan, ɛla ḥsab isallen d wayen i neẓra nekni, ilɛaben n JSK ruḥen ar dinna akken ad d-awin agmuḍ lɛali, ad d-awin résultat lɛali. D acu d résultat lɛali? Ma ulac akya d match nul. Ma ulac akya d match nul, u mennin bɣan imahat ad rebḥen, u ɛla ḥsab akken twala leɛben, yezmer ad rebḥen, ladɣa imi ara walin les conditions akkenni, amek i ḍerrunt, ḥemmlen l'adversité akken qqaren. Ihi, ɛla ḥsab ileɛɛaben, teslam-asen-id i la chaîne neɣ teslam-d i les chaînes nniḍen belli am Belqasmi, am Ḥemrun, am yiḍ nniḍen, wwin-d awal, u nnan-d akkenni belli ad ruḥen gonfler bac ad d-awin résultat lɛali, résultat lɛali, ad awen-t-id-nniɣ, meḥsub ma ulac akk ula d match nul. Ihi, nekkni nettmenni kan i yimferrǧen ara iruḥen s yisem n JSK, nettmenni belli ad xeddmen akken xeddmen yimferrǧen n CRB dagi Tizi Uzzu, ad issinen ad ṭṭfen iman-nsen, ad ḥadren ur ttnid-keččmen ara iberraniyen n waygar-asen bac ad sxeṣren s yisem-nsen, akken ur d-iɣelli ara la sanction ɣef JSK, ad s-xedmen huis clos, tesɛa tura, tesɛa yiwen l'avertissement, akkagi tesɛa l'avertissement, tlata les avertissements, ad telɛeb JSK, tezmer ma ḍran-d ad telɛeb la JSK mebla imferrǧen, ayakini diri-t i la JSK, diri-t ur ḥeddren ara imferrǧen-ines, diri-t imferrǧen qqimen ul-nsen yewwa ad telɛeb di lestad terbaɛt-nsen, u diri-t diɣen ur d-keččmen ara yedrimen i terbaɛt-akini akken ad taẓ ar zdat. Ihi d wakini akkit ar tura akkagi ɣef 10 uzal ur d-yeffiɣ ara kra i d-yennan belli ad i tilivizyu neɣ xaṭi, xas akkenni la ligue professionnelle, la ligue football professionnelle, tsedda-d JSK akked Sṭif deg gar les matchs ara d-tilivizyu. Tura ma tebɣiḍ tilivizyu n Lezzayer, l'ENTV, ad d-tesɛeddi, ad twexxer neɣ ad d-tqeddem aɣmis-ines, yezmer lḥal ad d-yili, ad iɛeddi i tilivizyu n lmatch-akini. D acu kan ayen yettqelliqen diɣenni, aṭas n yimferrǧen i iḥemmlen la JSK ggren-d lɣiḍ-nsen ɣef wayakini, u ttewɛiden ula d nutni ad d-xelqen lmuckel ar zdat, ma yella ur d-tilivizyu ara lmatch-akini, ncallah ur d-iḍerru ara wayakini, diri-tt lemɛanda ar ccer, diri-tt, ur ilaq ara yiwen lemɛanda ar wayen n diri, ala. Ihi, d wakken ur ɣ-tent-id-awiɣ di tṣebḥit-akini ɣef JSK, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen, wala nekki ar tmuɣri-w, yeqqel-iyi-d wul, tabaɛeɣ-wen-id akka ciṭuḥ, ayen d-iḍerrun, leqdic, terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, la JSK, nettmenni-as ad terbeḥ, neɣ ma ulac akka, ad d-tawi match nul di Sṭif, u diɣen, win yessnen ad yelɛeb, neɣ que le meilleur gagne. Ilaq ad t-neqqar akkagi, parce que le football, c'est du spectacle. Voilà. Ihi d wakken bɣiɣ ad t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi srid d akken i Tizi Uzzu, ad ken-id-mlileɣ, balak ar zdat, balak tameddit, ad nwali ma nezmer ad nexdem srid, ad nwali, ad nẓer ma ad d-nawi ttṣawer sya u sya, ladɣa imferrǧen n JSK, ad ɣ-id-inin amek i ttfekkiren di temsalt-akini, ad nsel ad d-nawi ttṣawer sya u sya. Ihi d waki bɣiɣ ad ken-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.